Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Константин Долгашовӑн куравӗ пырать. Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн пайташӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн профессорӗ ҫак кунсенче 55 ҫул тултарать. Ҫавна май хӑйӗн пултарулӑхне кӑмӑллакансене куравпа савӑнтарать. Кӑҫал Константин Долгашов пултарулӑхӗ ҫинче 30 ҫул тӑрӑшнине паллӑ тӑвать. Ҫак пулӑмпа ӑна саламлама тӑванӗсем, тус-юлташӗсем тата ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Юратнӑ вӗрентекен ӗҫӗсемпе ҫывӑхрах паллашма педагогика университечӗн студенчӗсем те килнӗ. Урокра ачасене ҫапла каларӑм. Яланах эпӗ сирӗн ӗҫӗрсене хаклатӑп. Атьӑр-ха, паян эсир мана пахалӑр терӗм, шӳтлет Константин Долгашов. Чӑнах та студентсем куравра ӳнерҫӗн картинисене пахалама ҫеҫ мар, ӗҫӗсемпе хавхаланса ҫӗнӗ картинӑсем ӳкерме шухӑшсем пуҫтарма та пултарчӗҫ. Знаем мы его уже третий. Константин Александрович пире виҫҫӗмӗш ҫул вӗрентет. Вӑл ҫынсемпе яланах пӗр чӗлхе тупма пултарать. Пире хӑйӗн ӗҫӗсемпе те ырӑ сӑмахӗпе хавхалантарма пӗлет. Ӗҫӗсем ҫине пӑхсан вара хамӑн та алла киҫтӗк тытса ун пекех ӳкерес килет. Анчах та унни пек пулмасть. Оренбург облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗскер чӑваш культурипе йӑли-йӗркине питӗ лайӑх пӗлни курӑнать. Ҫакна «Чӑваш туйӗ» картина тата ял тӑрӑхӗн пурнӑҫне сӑнласа кӑтартнӑ ӗҫӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Куравра Чӑваш Ен капӑрлӑхне, ҫут ҫанталӑкӑн улшӑнӑвӗсене курма пулать. Унпа пӗрлех сӑрӑ ӑсти авалхине аса илсе тунсӑхлани те сисӗнет. Автор тӗрлӗ сӑрӑсене хутӑштарса хӗвел шевли вылянине те, ҫил вӗрнине те сӑнлама пултарать. Курава килнисем Константин Долгашов ҫут ҫанталӑка юратнине тата кашни саманта интереслӗ курма пултарнине хакларӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, авторӑн пурнӑҫне те кунта курма пулать, мӗншӗн тесессӗн вӑл только пейзажсем ҫинче анчах ӳкермест, ун тематический картинсем пур. Вот тӗп стена ҫинче чӑваш туйӗ, тематикӑллӑ картин. Унпа хирӗҫ Малявин ӳнерҫӗн портречӗ, тоже тематикӑллӑ картин. Вӑл хӑй ӑш туйӑмне ӗнтӗ Раҫҫей историне, культурине мӗнле туйнине хӑйӗн картинисемпе кӑтартса ҫынсене савӑнтарать. Куравра 200 ытла картина. Кунта авторӑн малтанхи ӗҫӗсемпе танах тин ҫеҫ пиҫсе тухнисем те пур. Вӗсене Константин Александрович Раҫҫей тӑрӑх ҫӳренӗ чух е пленэрсенче пулнӑ вӑхӑтра ӳкернӗ. Унпа пӗрех пуҫтарӑннисем пултарулӑхпа тӗпчев ӗҫне тӗрӗс ҫыхӑнтарма пӗлекен, хӑйӗн ӑс-хакӑлне ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе хӑварма тӑрӑшнине пысӑк хак пачӗҫ. Ҫав шутрах ӗнтӗ ман шутпа вӑл философ та, мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ кӑмӑла каять ун ӗҫӗсем, уйрӑмах ӗмӗрхи ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем, ӗмӗрхи туса илмелли паллӑ япаласемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл тарӑн шухӑшлӑ ӗҫсем тӑвать, тарӑн шухӑшлӑ произведенисем паян кӑтартнӑ ҫак выставкӑра. Эп питӗ савӑнатӑп ҫавӑн пек пирӗн вӗрентекен пулнишӗн, мӗншӗн тесессӗн пулас учительсене, студентсене вӑл чӑнах та тӗлӗнмелле шухӑш-кӑмӑл уҫса парать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Шоклев.